Cuma pasukan Ipin dan Ipin kan orang Om Swastiastu. Nah, sugra titiang majeng ring sesuunan titiang sareng sinamian pamedek driki. Kuangen titiang jero mangkun titiang, inggih semeton titiang sareng sinamian driki. Sira ja semeton titiang driki, lanang istri sane tan nyak ngorang Om Swastiastu. Benyap di mulihne ane makta sepeda motor, pang kempes ban montorne besik. Inggih, titiang nak desak rai saking Mengwi, saking Den Kayu, titiang nak ten demen nguluk-nguluk nggih. Tiang nak demen jakti-jakti niki. Pang semangat titiang aturan ayah. Bas kene tah titiang angsur rangkiang tiang. Inggih, wawanan malih apisan nggih. Om Swastiastu. Iya, titiang minta tepuk tangan majeng semeton titiang sareng sinamian. Inilah semangat Ida Dane. Nggih, napi sane titiang bisa ngorang semangat? Boya ja titiang memburui nggih, titiang pragina wau melajah karya alit 25 umur tiang. Eh, ibu sama orang-orang 25, nggak boleh, nggak gitu, ibu kita kan wanita. Iya, kan malu kayak ditertawain, apalagi itu loh Bang Sopo itu, dasar kamu. Nyong orang baes kakak. Apane mau bulune? Jangan dah kakinya gek dia bilang berbulu tau. Iya, Bu, jijik. Kenten ampun. Ya pas yang ke driki wau tiang telepon, nggih jujur, tiang nak dados tukang traktor. Inggih jujur ibu nggih nak geginan titiang yen semengan titiang ngadep bunga ring Pasar Mengwi. Nggih langsung traktor, ngantos kenten petengne dados titiang pragina pang polih ngibur semeton titiang sareng sami. Wau telepon titiang sareng panitia, pangonen titiang atur ayah ring pagi jam 7. Aget tiang dicari yang apa-apa. Inggih, pas sedang traktor, pi jangih munyin traktor, tiang hujan-hujan kan mas tanah, kep, kep, kep. Ya langsung tiang nyemak HP. Om Swastiastu, kenten. Niki desak rai saking Den Kayu, nggih, nggih, tiang desak rai saking Den Kayu. Ngidang desak rai ngaturan ayah drika ring pagi, kenten jam 7 pang sampun masolah. Boya ja jam 7 titiang pesuang, jam 10 mara pesu. Mara orang masolah titiang masebet. Sebet kena titiang, tiang onen masolah driki. Yen ten tah titiang polih ngaturan ayah majeng ring pelinggih driki, ring pura driki, ring kayangan driki, seken titiang mapamit. Tiang onen masolah. Nggih, nak sima pada malenan driki kan termasuk Tabanan. Yen tiang termasuk Badung, yen masolah nika uning ibu napi rangda pang-pang mara masolah. Masa kene desak rai orang rangda, oh lala. Ya pas jangkep driki, ya parkir tiang sangra ken Pak Peceleng. Nyong orang Pak Pecalang. Siapa bilang tadi Pak Pecalang? Ye, itu bukan Pak Pecalang, sayang. Ya ampun, makaman poleng, masaput poleng, maudeng poleng. Terus sing Bapak Pecalang adane, Ratu Gede. Ya lantas tok enten bau Pak Pecalang ne ganteng tuh. Ya pas diko gek parkir kenten. Nggih, Pak, suksema. Sing nduk celemikne kuang pentil pang telu. Ah, enggak. Malu lo. Jangan agak didekat. Kengken celemik ben hidup ben mati nih. Ya pas diangkat driki. Ye, pragina sengap, apa beteka, pragina sengap, apa beteka. Kalis cangkem nih ibu-ibu PKK di belakang. Hah? Ya langsung cakap itu. Ya pas tiang negak tiang orang pragina. Yen sing tah niki polih titiang aturan ayah. Kengken celemik Pak terus mati ke. Dasar. Ya langsung tiang negak diku. Ye pragina sengap nggih, nggih kake tiang. Kejengking tiang ibu PKK wau di belakang. Tiang orang pragina. Yén ibu semeton tiang sareng sami driki orang pragina ten sakit ati. Yén tiang nyén orang sing sakit ati. Tuh ibang sopo. Yén tiang orang pragina tiang nak sakit ati. Yén cara jumah tiang pragina nika uning ibu napi? Jaja ketan magoreng, Bu. Yén jaja ketan magoreng nika napi? Oh, jaja gina. Yén tiang? Oh, berarti kuangan tiang jaja busan. Ah, nak telu man sumping. Mara daal katelu dini di tongkolong ngelekak. Jemak tiang ben dua mara nya langsung ngeleb ke basang. Aduh, jantos dumun nggih. Nyonyon tiang terus ngenuna. Jangan salah. Ini namanya nyonyo ngerti. Yén ibu-ibu sareng sinamian gek-gek driki di samping tiangan nika adalah nyonyo ngatut. Napi sané bisa mabaosan titiang bisa ngorang nyonyo ngatut? Dija ja aba ibu tetep nyonyon bu nyangkih. Jawatné ke WC, jawatné ke peken dan segala macam pasti tetep. Yén titiang matiosan, titiang adalah nyonyo ngerti. Yén cara mangkiné polih titiang ngibur semeton tiang sareng sami driki ring pagi, driki nyonyon tiang. Yén benyap seduk basang tiang pas jam 12, mapindah nyonyon tiang ke bangkiang lakun. Yén benyap sampun tiang suud ngigel ngaturan ayah, matiosan nyonyon tiang di koper ngenah. Nggih, semengan ket jumah, bin mani bangun tiang jam 9, bin luar biasa nyonyon tiang. Majemuh di punyan jepun. Itu namanya nyonyo ngerti. Yén ibu ten nyonyon bu ngatut. Tapi demen polih tiang aturan ayah driki. Tapi sané mawinan titiang demen. Penyanggranya yang luar biasa, titiang minta tepuk tangan majeng ring semeton titiang sareng sinamian. Mara kat driki sampun wénten kopi, jaja maingkoan, apalagi sampun picangina arak, luar biasa suksema penyanggranya. Nggih, tapi ada sebetné. Nasi kotak sing ada. Oh, benyap nasi kotak nih. Oh, wénten. Mabe guling nggih? Oh, sing. Ada. Nggih, pang polih ngibur lho, Dik. Jangan nak kayak diterawain toh. Bang Sopo nggak boleh kayak gitu kamu sama Metut tau. Heeh. Heeh. Ketemu di jaba purané, dugasé rainan purnama, sledetan beli menganyudan, makada buyar kena tiangé. Ngerawang lawat beli rikala tiang muspa mengaturang bakti. Ngerendek sutra warna gading, melilit di bangkiang beliné, kedaut kena hengatonan, sing brasa tiang mak-makan. Anteng sutrané nyangket di muncudang songket, beliné ané kenjir, sinampurayang, toya ja tiang menyelapan. Sedetan beliné ngeranang ke bazar. Tua-tua keladi. Masa tiang mara nyegak ditu, Bu, nyonyoan tiang bejek, bejek, bejek. Sadar diri, Pak, barang patuh kudiang adokan. Mapalu lato-lato. Aduh. Suud iraga monto gradag-grudug, ngelah adi abesik madan I Gék Rémpong. Kéné ba titiang ngelah adi. Nak nyuhah ijeng nak sing mabesikan. Di sebet ba ja titiang sebet. Napi sané titiang mawinan titiang sebet. Suka duka titiang ajak adin titiang. Bes kasayang, bes kaliwat titiang sayang tekén adin tiang. To sané mawinan. Cara busan kayeh titiang nyediangan baju, titiang nyediangan yéh. Dilacur-lacur terus buka jani. Galungan, oh. Ba nagih melali, mok-mok bin mani yang kal melali. Kéto sané sebet titiang. Jani pang ada ajak matimbang wirasa dija ya I Gék Rémpong nénénan. Lacur kena. Dadi mok kelihan mula lacur. Lacur tiang dumitis dadi anak bajang. Ngabdi mai tiang dini dados buruh. Semengan sampi tengai ngumbahin prabot. Kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sing panan tiang masugih. Jelék-jelékan kéné dadi anak, oh, sing taén. Sakit hatin tiang jani, ningai cang sing trima, ningai kedeg basang, ningai cang tersinggung. Nyi ngudiang tersinggung? Cang ada nyindir nyi. Da bani di belakang, da gerak-gerak, bungut di belakang, yang saja wanén ja pesuang, ibahan nyi da peta, kan? Bin cepok gén, yén nyi bani, bin cepok gén, jelékan tiang di sisi. Nyén ada nyelékan nyi? Yé, da nyi ngawag, nak lidah sing bertulang, cang sing ada nyelékan nyi. Sajan bungut nyi bruak-bruak. Dong talih iban nini. Mua putih nanging batisné selem gati. Batis dia orang nyi selem. Da nyi ngawag-ngawag mapeta nah. Batis nyainé. Nak betawang cang batis cang selem da nyi bes perwadan. Sajan cangkem nyi ba panyelekan pisaga nomor satu polonnya. Ada rai. Aduh. Nah, nah, san. Ngéné, Bu. Néh, san. Néh, nyén nénénan. Nyén nénénan, nyén nénénan. Sing nyidang nyi ngatin nyén yang, oh. Yé, cang nawang cang udiang ben matakon, lenga. Eh, sing dadi alus iban nyi ya, madan ya. Kéngkén sepatutné, cang. Alus iban nyi dadi alus, sing dadi nyi kai-kai kita. Oh, sing dadi kai-kai? Nggak boleh. Eh, saja, Nyai. Rai? Iyang. Bih, udah jani nyi manja gitu. Ah, jani gén man manja, tawang nyi. Rai? Iyang. Sekan nyi sing nawang yang? Yén tiang benawang, yang udiang ben matakon. Ih, kamu nggak tahu diriku ini, Rai. Aduh, sira niki, Gék, coba sira niki. Gék Rémpong. Oh, Gék Rémpong koné apa medok kéto? Ah, ih, dia tahu banget akunya. Ah, ondéné cang suud pesuang I Rémpong, pesuang I Rémpong, né aré-aré apa dini nomor satu. Dija pesuang I Rémpong? Oh, ngoyong malu. Pak, dija luungan pesuang I Rémpong, Pak? Di sisi koné pang mabraraan. Ah, iya, di tengah sing dadi, Rai. Yé, yang di tengah nyi beling mulih nas nyi nyén. Ngawag nyi misi beling kéto, adi, Rai. Iya. Kéngkén semeton suba ramé kerauhan. Bé, adi kerauhan kadang nyi Calonarang, ah. Masih ada beliau bebalih. Yé, pamedaké luar biasa sampai kuangan tongos tawang nyi. Kuangan tongos kéto. Bener. Kuda penonton liuné, Rai? Yé, penontoné ngajak 500, ngajak satak, ané pesu. Ané mabalih kuda? Ngajak satak. 500 penonton, ané mabalih satak sisané ja, Rai. Nak sirep, nak keluas, bin mani Galungan. Ih, jangan ada kasih sirepnya. Bu, ampura ping banget, Gedé Kukul banjar, Bu, pang ramé koné Gedé. Ah, mesti Gedé Kukul sing dadi kéto ada, Rai. Iyang. Banyak semangat penonton bakal yang pesu. Heeh. Coba malu tes tepuk tangan nih, Rai. Inggih, banjarin sida dané, coba tepuk tangan nggih. Luar biasa. Nggih. Niki adin titiang I Gék Rempong, artis binatang film. Loh. Ngarani binatang film engkén? Tuh ada di TV-TV itu apa adané? Bintang film. Ah, tuh apa maksudnya? Ih, Rai, aku didada-dadain sama tukang keceknya. Oh, didada-dadain. Iya. Nak bonyang request cang onéné suud éncolan dik Gék, pesuang Gék Rempong, kéto ida dané dini tawangi alit-alit to. Pidan? Ah, né busan né ibu ané baju putih né, bawa siap-siap kamera akan nyorot nyi. Nyén? Né ibu né baju putih né tawangi juru mangku. Dija? Né ada di pojok di saka. Nyén? Né bu juru mangku nyanyen nyanyen kan nyi. Rai. Iya. Nang yang malu ditu nyi Rai nyi matipuh nak malu boyang ka pesu. Bes lebihan kebetan senadi majujuk. Sing dadi nyi dadi Désa Rai mulai kéto liku ka pesu nyi Désa Rai matipuh malu. Oh, kéto nah. Adi kéto carané matipuh. Kéngkén munyi nyi busan kan nyi ngoda cang matipuh. Sing kéto carané matipuh. Kéngkén? Yén nyi ka matipuh atepin entut nyi malu, Rai. Ah, batep lho. Jani cengket bangkiang nyi, Rai. Oh, cengket. Adi jet nyi kemalu, ah. Kéngkén benar cengket. Bangkiang nyi ya. Eh, dada nyi tuh busungkan ke depan, jet nyi kuri lah kuang, ah. Oh, kéto. Suba, Rai? Suba. Jani tatain jaget nyi. Makanya, Rai. Boleh. Jani nyi siap-siap tuunan jet nyi. Oh, tuunan jet, ah. Ah, ah. Cer. Ah, loh. Kenapa? Tawanya sekala. Sekala engkén, Rai? Sekala. Apa sekala nih? Ah, lato-lato cang majepit. Ini udah ngigel ngabo lato-lato, Rai. Yé, lato-lato cang nak ngatut jenengnya. Maksudnya ngatut kéngkén? Nak mula tetep dini sing ngidang aba johang. Nyi, buat tawang ngigel di lato-lato nyi, aba nyi jang nak jumah nawang. Lato-lato apa jang jumah? Nyi lato-lato apa orangnya? Tuh, lato-lato cang ngatut tawanyi. Taluhné dua, sosisné besik. Oh, pijet di kayangan dalem tuh. Tuh, biya. Ada Rai? Iyang. Ayo. Let's go. Pusang hangane. Rang reng sona ya. Ayo, Rai. Iyang, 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 le. Ayo. Saja. Nih, nih, nih. Sing dadi adéng-adéng, yai ngocor angki. Nyén masang langsé nih? Panitia. Hah? Panitia. Kéngkén lana. Adi tali angon nyemuh jangan dini. Tali angon nyemuh apa maksudnya? Cara jumah cangké nih angon nyemuh no. Tali apa? Ampura demen, speakernya bisa nggak dihadapin ke sini? Yang ini. Biar kedengeran akunya memunyinya. Biar kedengeran katanya memunyi. Iya, kedengeran akunya kayak bongol begitu. Awas ada tiing, Mbok. Tukang sound systemnya suruh nyipoknya. Ah, pang dingeh tiangé. Pancetar. Pang dingeh speakerné nak kemu apa sing dingeh tiang, ah? Bongol ya, nyisel dingeh. Ini ujang penabuh kéné-kéné nih. Nah, Ulian semangat tawanya. Ah, ada. Kiba mai cek beli, pang dingeh tiang beli. Malih, malih beli lagi beli. Merapat kaja beli. Ah, ada apa sini? Ah, kan dingeh raga mamunyi tau itu nih, Cak. Saru-saru gremeng tuh, eh. Jangan ke kuping. Lagi pak nang mai, Pak. Ben mai, Bang, pasti bongol kéné nih. Oh, story-nya, Pak, nih. Nih, sing, ya. Daripada sing dingeh tiang, eh. Heeh. Nah, Ibu kamu mau balik, ya? Cakep kuping, eh. Sing dadi ji perawatan itu. Rai. Kéngkén. Mara yang pesu kéngkén, Rai, cingaknya, Rai. Luar biasa, tawangi. Luar biasa nih kéngkén. Angob kok nyingal kejegekan nyia. Gitu. Bener. Dija nyi ngidang ben kalian saya jegég cara yang Rai. Yén cara dini ring Désa Pagi sing ngidang kok nyenang pada. Ai peteng kok. Tadi peteng orang ini. Ini ujang orang pagi. Désa Pagi adané jani mula peteng lunga. Nih. Heeh. Oh. Oh, Désa Adat Pagi. Pagi. Ah. Dija nyi ngidang ben ngaliang saya, Rai. Yén calih cara ring artis lagu pop Bali. Ya, cara artis lagu pop Bali. Coba nyi mapitang ke belakang. Ah, yang uli di belakang, nyak cara Dék Uli. Yang belakang Dék Uli. Ah, coba nyilap ke muka. Yang depan. Nyak cara celuluk. Eh, ada sing celuluk kéné jegég né cara yang lah. Nah, cang penawang nih jegég. Rai. Iya. Majujuk. Apa? Misi majujuk. Yang kal ngigel jani, Rai. Oh, nyi kal ngigel. Ah, nyi bareng nak, i. Oh, bareng mbok jani. Bareng nyi ngigel. Nah, gampang. Ayo, Rai. Ilis. Ayo. Iya, digoyang, Le. Eh, digoyang. Sareng Gék Répong. Tiga belas tepuk tangan, pajar semeton yang sareng sami, nggih. Ayo, Le. Yé, nak kéngkén-kéngkénan lu, adi kamar barang ranu pesu. Tongnya mana? Toknya. Tok, tok. Kalau ada tongnya enggak? Coba tong nih. Bilang ke Paknya. Ah, nyak. Ini artinya siap siaga. Siap siaga. Walaupun mesret sing ngéngkén, Rai. Ngéngkén. Ulang ya. Nyak. Iya. Ngerti, Rai? Ngerti, ngerti. Ayo. Adi ini kenyal aja nih ya. Kenyal aja. Agak cak sing serot nih di sana. Tapi tenget ini. Maksud ci bisa ngorang tenget? Adi ci bisa ngorang tenget? Don musibah padidian. Makebengan katanya. Oh. Soroh ménak nih. Maksud ci bisa ngorang soroh ménak, kéngkén? Praratu. Adi praratu. Soroh atu karpet. Adi ci bisa ngorang soroh atu. Atugel marun, atugel barak, atugel biru. Atugel terpal. Terpal anggon mau jijih deh, Nyak. Agak sing aspal gitu. Oh. Rai sing ngos-ngosan. Tuh, bebas lebihan ajum. Aduh. Sajan ngos-ngosan polone. Tapi sing kéngkén, penting semangat raga ngaturang ayah dini ring Désa Adat Pagi, tepuk tangan dulu. Iya, luar biasa. Bicara ngigel di PKB asané. Maksud ci bisa ngorang ngigel di PKB? Melingkar penontonnya tolih naik. Dija ben ngalih penonton kéné mé 200. Kéngkén. Sing di adat Pagi kéné asli uli Karangasem ada. Adi ci bisa uli Karangasem jauh-jauh gumi ya? Aja Karangasem Selat. Maksudnya? Selat tembok tuh. Jalan. Nih, kalang jero mangku apa? Balik. Betara yang kéné jero mangku. Wéh, adi Betara kenapa tabet di jeneng? Ya Betara sendirian di sana takut dianya gimana? Sing, Betara apa nyejer ditu? Ah? Benyejer. Kéné Betara nih. Kadéknya kedinginan. Eh, dasar iki rempong, ledati matanya. Ledat kéngkén maksudnya. Oh, yén ba nyerepuan brondong-brondong, kadang-kadang separat tuh tukang kecek sing ke tiangnya. Dari tadi dia dedek-dedek aku di sana. Udah balik. Anak kéngkén ngejar beli itu. Sehingga anak kecek. Kéngkén. Tepuk nih. Heeh. Onyang udang putih. Ragané kan udang gadang besik. Dia tuh orang udang gadang. Nah, kan warna gadang besik. Heeh. Oh, udangnya batik. Ah, tuh udang batik, tuh udang gadang. Beli, beli, beli. Sing dadi orang beli negek, ne metut. Eh, sayang, kamu udah lihat aku PS jegég, sekarang kamu bilang beli, bagaimana perasaan aku di depan umum deh gitu tuh sakit hatinya. Eh, sakit. Bencana yo. Nanti bencana yo. Apa? Oh, bencana yo. Aku nggak bisa banget. Soalnya tepuk-tepuknya di drama, di drama-drama apa? Heeh. Korengan. Korea nyi korengan nyindir cang betawang cang bungutnya. Adi nyi masa tersindir? Tuh apa omong nyi busan, tuh apa orang nyi busan? Korengan. Tuh udah di tiap cang nyi betawa korengan. Oh, nyi tersindir. Ya iyalah, di depan cang tuh di belakang nyi ngomong sing cang tersinggung. Oke tuh. Korengan. Nah, sing cang tersinggung. Sing. Nyi bagi tiap cang, betulih nyi matan cang orang korengan. Korengan. Ya jelas lah cang tersinggung. Tersinggung nyi. Oh. Nyi korengan apa sing? Ngisi, Dek. Kan fakta yang membuktikan, Rai. Nah. Kamu ngerti banget. Nah, jelekan becang. Benyap jelek cang nyi masih. Oh, sembonyang sagrep nih. Eh, catat nomor WA-nya aku dah. Nomor apa? Nomor WA-nya. Tadi nomor WA, nomor WA. Coba nyi pikir. Kéngkén. Coba nyi. WA. WA. Dibaca? Wah. Ih, jangan kamu nguntel gitu ya. Kenapa baru aku deketin dia cemburu kamu ya? Hah? Siapa namanya, Wi? Daniel. Nih. Ih. Ah, Daniel luar biasa, Daniel. Kenalan, kenalin aku. Kamu siapa? Ya, kalau aku Apa orang ini? Ini mulia perawatan jago nyoling ya. Cak kenalan aja nak bagus orang itu. Siapa namanya, Beli? Daniel. Kamu tahu namanya aku siapa? Terus syutingnya di samping. Kéngkén, Bat, nih. Beli Rempong gitu. Lo nak isinné beli Gék Rempong. Yén benyap lén adan ya. Nama adan benyap yén bawa ngembus payasan? Ya? Jusna. Ih, kamu bilang siapa sih? Kok kamu bilang Lia? Jangan gitu, Daniel. Kenalin aja dulu, kamu namanya Daniel kan? Panggil aku Oge. Hah? Adi yang takonin nama katang penjor? Dona penyor takonné banten apa pragat, Mo? Iya, banten nah bilang aku kan biasa nanding sana. Babli, babli, ini, ini, ini. Makanya lu melahan nak munyin ya. Udah, aku udah melah-melah ngomong nih. Alusin, bedik, gitu. Kamu nyen ada nih. Nyen, Baru adané pantes. Maksudné seberapa pantes kéngkén? Coba cingak. Kéngkén? Kulitné, Rai. Kéngkén kulitné? Patuh cara beruk. Sing dadi ji perawatan kéto, onyang nak cacatnya. Ampura ya, maaf ya sayang ya. Kamu jangan tersinggung ya. Ya, nggak apa-apa, cuma mau kayak cuma bercanda. Biasa. Ah, kenapa kayak gitu? Kéngkén, kéngkén lu, kéngkén, kéngkén, kéngkén? Kesel gitu aja, Cang, ya. Kayak kamu ada masalah pribadi sama aku ya. Kamu minum dah. Eh, kalau kamu minum, dengerin katanya tante ya. Kéngkén? Eh, kamu dikit-dikitin minum. Jangan kamu minum terus, nanti kalau kamu sakit, siapa yang nyakitin aku? Ah. Siapa katanya nyakitin aku? Tawang nyi mara nyi ngerayu tukang kecek, ah. Kenapa? Tuh tukang suling, tawang nyi pegrimik. Kéngkén? Tawang nyi apa ortang, ah? Apa ortangé? Banyak dum nas negek rempong, dum nas negek rempong. Sing dadi pegrimik ngorahin kéto. Masa isi-isi ngajak Gus ngorahin kang minjak dum. Jani yuk. Eh, bes buang nih, bes nengel. Ih, stop, Nen. Kan aku ngajakin bini, jani yuk. Ini jawab apa, nawang? Kéngkén? Eh, jijik gitu. Deng, orang jijik, orang jijik, busan nagih nomor WA. Ayah. Oh, tawang nyi sebenarnya tukang suling, nak dot sebenarnya ngajak nyi. Eh, nanti gini ya, di adra ya. Ya. Oh, banyak adra, Onen. Iya, inilah fan ya, fannya Gék Rempong luar biasa. Iya. Titiang minta tepuk tangan majeng ring semeton titiang sareng sami nggih. Ah, onyang lagi mafoto. Ya, nanti di adra ya 10 R taruh di wadah. Nyi kal éngkén? Wadah iya, maksudnya wadah. Oh, wadah iya. Kadén cang nyi kal di watangan. Nanti mumpung kalian bertiga ya. Tadi minta selfie sama Moget, aku punya lagu buat kamu malam hari ini. Oh, ngelah lagu nyi. Sik, dua, telu, kabuka telu bang lagu. Oh, bak ketelu bang nyi lagu. Ah, yang liu ngelah lagu. Wih, kuda nyi ngelah lagu? 132. Wih, luar biasa, dua kesanyi. Ya dong. Terus? Kemudian masih nih. 132 nyi ngelah lagu. Ya. Ané apal? Dua. Ya ampun. Misalkan mau gendingin cang usik dah. Sik. Bin sik. Oh, jadi bin sik gak apal. Tapi kebetulannya ini kan ada bertiga nih mererot nih, pria yang tadi mau minta foto sama Gék Rempong. Iya, betul. Dan kebetulan banget, Gék Rempong tuh suka banget sama pria-pria yang ada kumisnya. Oh, demen nih pria yang berkumis. Oh, cok, adané cok, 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 cok. Aja ya. Yang cara kenapa yang demen apa adané priané berkumis? Kenapa? Karena yang selalu berpedoman ajak pantun ya. Kenapa pantun nih? Begini. Kéngkén? Daniel. Nyén adané san? Bro. Bro. Kamu siapa nih? Krisna. Krisna. Dengerin, Mbak Ge. Tawang nyi Krisna oleh-oleh, Nonot. Itu toko. Oh, toko. Iya, dengerin pantunnya, Mbak Ge, ya. Begini pantunnya. Kéngkén? Mentimun pakai tumis. Cakep. Ada gula, ada semangka. Cakep. Jika dicium sama pria berkumis, cakep. 1 bulan masih berasa. Luar biasa. Wi Krisna, Wi Bero, Wi Daniel. Daniel. Cium jeg yang cepok-cepok nih. Jeg nyak mumpung gratis. Yang Wi Daniel, Wi Bero ajak Wi Krisna nyium yang aman. Kéngkén? Yang sampai ané né nyium yang bahaya. Ané kén orangnya. Dah, nih orang san. Maju, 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 gedang, eh. Nyén adané? Ya. Oh, panak Pan Sumi, ya. Oh, berarti dagang jukut kono. Eh, bapakné ngadep kono, anakné pasti milu ngadep kono. Pan Sumi ngelah panaké? Oh, Desa Raya dia terkenal tuh Pan Sumi tuh, Ani. Adi sing mirip, nah. Eh, tapi bersyukurlah sing mirip ajak bapaké, nah. Berarti gitu, nih. Tawang nyi bapak meninggal. Heeh. Yé, pagi sore. Pagi sore. Ah, muané pagi. Muané sore. Sing dadi nyi perawatan kéto jeneng. Kan yang orang pagi sore. Nah. Kén kalau orang patuh. Apa adané, Gék? Kopi susu. Eh, yén mbok banyak cat. Jani nyai buja busan kejelék cangé jelék nyi. Jani Berber, cang kejelék anyia. Apa kejelék cang Berber, silakan. Tuh kénkén nyi ngigel ngajak cang ibi di Karangasem sedeman, inget nyi jak munyi nyia. Kénkén emang nih? Nyi ngorang mang cang Gedé Lulur. Oh iya? Matakon cang jam 4 ke umah nyi ke Keramitan. Hah? Sing ada nyi nyorang anu kaya. Yes, of course. Ah, ada mamak nyi ya. Ada mamak yang cuma. Ah, mak, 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 dija nih ke Gék Rempong nak kari kaya. Yé, anak orang Bang Gedé Lulur, malih di balé daja di tongos sirep nih. Balih nyi ya? Balih cang. Ba? Ba di saka. Jemak, eh? Ba jemak cang di saka. Ané cén? Ané di saka. Ané wadah botol Aqua gedé itu. Eh, lulur apa wadah Aqua botol gedé? Tuh kan ada di saka nyi ya. Ih, kamu, lulur aku yang skincare tahu. Ané kénkén. Ané warna barak. Sing ada. Ultimate ada. Kak Yon nanti jangan lupa endorse aku ya. Ceritanya TV cerita. Ah, nyeneng. Eh, ajak iya nani botol Aqua tuh. Ah? Sing ja lulur. Apa tuh? Tuh, oli bekas. Oli tuh. Ah. Pantas kebak-kebak cang batis sing kena jeneng ya. Ya, 3 hari lagi yang ke Jawa kok. Oh, 3 hari nyi ke Jawa. Ah. Sekan. Nanti tak bawain lulur di sana ya. Oh, sekan ah. Ah, lagi bagus-bagusnya lulur di sana. Oh, bagus-bagusnya. Ya nih. Nya. Oke. Oke. Ah? Oke, nyak cang. Bawa motor. Daniel, aku punya satu buah lagu buat kamu malam hari ini ya. Ah, bang lagunan. Lagunan. Lagu. Oh, lagu. Daniel. Kalau ketemu cowok tuh harus cantik ya. Iya, benar. Maunya harus cantik banget kan? Ah, ah. Kalau gini udah cantik. Iya. Kalau gini? Cara onel-onel nih. Kalau gini? Ini banget. Kamu ambil handphone, videoin, nanti tag Mok ya. Iya. Daniel, satu buah lagu buat kamu malam hari ini. Ah. Apa? Gék Rempong. Gék Rempong. Iya. Heeh. Gék Rempong isi es di belakangnya. Rempong. Tahu nggak kenapa isi es? Kenapa? Karena aku adalah wanita dingin. Tahu nggak dingin kenapa? Kenapa? Dingin bahasa Balinya apa? Ya, akulah. Ah, nyam mumuk. Ah, sing nyam lalah, nyam mumuk. Ih, kamu ngomong jorok. Daniel. Nadanya dari W ke C, nang. W, W, C, nang, ya. Sajan cangkemnya. Nanang ubah dari B ke H. W, B, H, D, alit-alit tengah apa B, H? Ya udah, rubah dari C ke D. C, D, aduh. Sajan Gék Rempong, nah. Sabar. Daniel. Yén kéné mula saja, seken kada balik, rasa percaya hilang ragane di hati, perhatian tekén tiang, ngeluluhin hati, dadi ulung tresnane jani. Beli Daniel, dengar tadi lirik lagunya? Kéngkén. Dadi ulung tresnane jani. Benar. Nyi nawang dija ulung tresnane. Dija ulung tresnane. Eh, kamu tahu nggak di mana ulung tresnane aku? Oh, kamu tahu nggak? Di mana? Kamu nggak tahu? Pengen tahu? Dija. Pengen tahu aja apa tuh pengen tahu banget? Pengen tahu banget. Rai. Kéngkén. Ini sing nawang dija ulung tresnane yang ini. Sing. Dini ulung. Dija. Ni makatah ragane beli. Kalau tiang kanti kelesan. Ini Dani bisa goyang? Ah, tuh. Eh, buang, Sti. Mau takon aja Beli Daniel. Kéngkén. Beli Daniel bisa goyang nggak? Ah. Bisa kalau di kasur gitu, ah. Kan sedang luung ya. Ayo. Bé, ayo. Sepanan. Kalau di sini nggak bisa gitu. Siapa? Ih, bisa goyang nih. Tadi kéto, kéngkén maksudnya tuh. Kono ternyata. Eh, sing tadi nyi kéto. Mana yang takonin? Dia bisa goyang? Eh, kolok sing tadi cangkemnya gitu. Bisa goyang nih? Nggak bisa. Oh, nggak Gampang. Bisa. Gék Rempong punya solusinya. Kéngkén solusinya. Kamu duduk aja, diam aja, jangan bergerak, jangan ke mana-mana. Ah. Aku yang goyang nih. Cocok asalnya. Ayo. Bareng. Menjadi tiang merasa yén sing beli rasa takut cemburu. Kéngkén? Gitu-gitu lagi ya. Bang Sopo. Adi Bang Sopo nah orang. Nak mula Bang Sopo adané. Bang, Bang. Nah, Bang Sopo dan Bang, Bang. Bang, Bang. Siapa namanya saya? Evan. Evan. Kamu bagus banget gitu tadi. Mau goyang sama dia? Goyang. Ayo, ah. Tepuk tangan buat tadi. Iya, luar biasa. Silakan duduk kembali. Jak magejaran asané gumi. Rai. Kéngkén, Rai, Rai. Lolas. Kéngkén. Mau bawa pulang. Tadi ini kasur apa ini mungkin? Lucu banget. Ah, goyang ya. Lemuh, no. Di mana beli kayak gini, Bu? Tadi beli katanya kembung-kembungan. Lucu aja. Aja cang lah, dikurung cang di kamar sana. Oh, kurungi. Masih banyak besi-besi. Rai. Kéngkén. Dia nak cowok-cowok gitu, Rai. Benar. Raga main kan ngudiang gitu, nak anjing. Kok kau uling tuni sing jelas, sing dingeh yang uling di belakang, oh. Nak mula gitu, kéngkén swaginan swadarman raga dadi nak lo. Kéngkén. Tuh nak tuturun kén mbok nak. Oh, gitu. Bener. Suka tanpa wali duka. Suka kalawan duka, lega kalawan melah. Nak mula sing idang nyén malasan lo. Nyi ngudiang dadi sisia lo. Ini kita kamelani, Mama. Rai. Kéngkén. Nak ngudiang nih kau uling tuninan. Nak ada éngkén gitu, nak. Lo. Ulian mbok ngelurang nyai, pang ada nyén ajak mbok matetandingan majejaitan. Ada né upakara piodalan cara mangkin, kéngkén, swagina swadarman iraga dadi nak lo. Tuh, besebetin cang. Tuh, masih ada demenin cang, no, Rai. Nak sing dadi kesebetin. Ulian iraga sing bisa, melajah iraga melenan, pang iraga dueg, pang iraga bisa. Nah, tuh, Bu, di luung né di demen cangé. Digantin pragaté bantené demen cang, Rai. Bener. Digantin suba kengaé né, muné liun kudang banten gaé cang tuh. Heeh. Rai. Nak onyang ajak kenyel, nak onyang ajak tuyuh. Oh, gitu. Sing dadi raga masesel. Rai. Kéngkén. Napa nih jani karya? Ada karya. Ada karya? Bener. Jani kéngkén bener main, nak ini dadi mbok cangé gitu. Nak tetandingan suba pragat, nak mbok sing masih ngelah pipis. Jani mbok ngidih bekel ngajak nyi, nyi nyén ka peken, apa jak demen nyi, buah-buahan apa seluirné. Nyi nyén mablanja ka peken. Oh, gitu. Jejaitan suba pragat tinggal nanding kan, Mbok, nak mbok pipis, mbok sing ngelah. Sing ngidang ja, Rai. Adi kéto. Cang jani kal ngalih bunga malu. Oh, mbok, lo kal ngalih bunga jani. Oh, poin cang kal mapayas sing déné. Yén lo ka pura ulian mapayas dogén. Ah, iya ka peken, nyi nyén ka peken cang kal mapayas cang. Nah, yén kéto babaos lo ha jani mbok ngidih pipis ngajak lo, mbok ajak ka peken lo jawabné meli bunga, meli bunga belo. Anak kéné nak main ajak ka perantanan, dari perantanan ban kéné pipis sekonya. Oh, nah yén kéto tabtaban nah. Sekarang kasih, Rai. Yén kéto.